Rimchaksoa changsatai ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian uiatani video ong·a, chong·motan Rekha Hajong ia mande gimaengana, unigimin na·simang banoba ia mandeko nikpagenchim ong·ode, ia screen-o on·enggipa phone number-o ka·emingbana uiatpabo. Aro Rekha Hajong na·a banoba bachiba re·anggenchim ong·ode, banoba dongchipgenchim, cha·chipgenchim ong·ode, nang·ni nokdangna, nang·ni family-na, na·a uiatpabo ka·sapae. Unigimin nang·ko maiba ka·e dingtange chanchijana gita na·a ta·rakkale nang·ni nokdangna uiataniko dakpagenchim ong·ode, nambatgipa ong·gen ine mol·molata. Mitelbea nisoenggipa sakantikon, da·alni video-de iarangsan.